Homagyanatimirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Dhena Tasmai Shri Gurave Namo. Thank you very much for joining us here at ISKCON Tokyo. It's a great honor for me to be here at this center with all of you today. I first offer my respectful obeisances to my spiritual master, His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. And I offer my respectful obeisances to all of you because you are Vaishnavas and therefore the most worshipable within the three worlds. When we look at the world, we find that there's variety. But how much variety is there? The answer is unlimited variety. Because if you look carefully, you'll find that no one person is the same as another. No one day is the same as another day. There's not one leaf on any tree that's exactly the same as another. Not one fish that's the same as another. If you look everywhere, you'll find that everything is unique. And every situation that we're in is unique also. And therefore you would think that the universe would be in chaos because of so much variety. But actually we find that there's a lot of order in the world. And this is going on according to the Bhagavad Gita by the supreme will of the Lord. He holds the world together the way that pearls are strung on a thread. Of course, on a good string of pearls, you can't see the thread. You just see pearls hanging together. But there's a thread that's keeping them in a particular shape and holding them up. So in the Bhagavad Gita, Krishna says that when you look out in the world and you see order amidst all the variety, know that I'm the one that's organizing it all. Now the Vedas, the ancient books of wisdom, talk about various classes of energy. Energy. And it's very important to know the qualities of these different categories of energy. And how to interact with each one of these kinds of energies. So basically, there are three categories of energy. One is called the spiritual energy. Another is called material energy. And the other is called the marginal energy. The spiritual energy is what makes up the spiritual world. And the material world that we see around us here is made up of material elements.
私たちの周りにあるその物質的世界、環境はその物質的要素によって作り出されています。They're named in the Bhagavad Gita. でそれらはバガバダギータに名付けられています。 Earth, 地、 water, 水、 fire, 火、 air, 空気、 ether, エーテル、 mind, 心、マインド、 intelligence, 知識、 and ego. 知恵、自我。 These are the gross and subtle material energies. でこれがその目に見えるエネルギーと目に見えない要素です。 And then after naming these material energies, Krishna says you can notice that there's a superior energy. でクリシュナはそのいろんなエネルギーのを超えたもっとなんだろう超越的なエネルギーがあるとおっしゃっています。 And that's the energy of the living being. それが生命体のエネルギーです。We are essentially conscious living beings. で私たちは、厳密に言うと意識ある生き物です。 And Krishna specifically says in the Bhagavad Gita that we're different from the material energy. でクリシュナはバガバッタギータで私たちはその物質エネルギーとは異なるとおっしゃっているわけです。 Sometimes people think that when the material energy combines in a certain way, it creates consciousness. で中にはその、物質的エネルギーが何らかの風に交わると、意識、私たちがいる意識を作り出すと考える人もいます。 But according to the Bhagavad Gita, this is not possible. ギータによるとそれは不可能。 Because the two energies are categorically different. なぜならその2つのエネルギーはもうカテゴリー的分類的に全く違うからです。 And we are called marginal energy. 私たちはその中間エネルギーと呼ばれます。 So we have a choice of connecting with the material energy or the spiritual だ energy. からその精神的エネルギーか物質的エネルギーどちらと関わるか選ぶことができます。 And the reason I said it's important is because there's a different result when we connect with the material energy than when we connect with the spiritual で energy. なぜその違う種類が大事なのかというと、その物質的エネルギーと関わるのとスピリチュアルなエネルギーに関わるのと、その影響は全然異なるからです。 And one of the very important aspects of a spiritual practice is to know the consequences of one's actions. その精神的な修練でも大事な知っておくべきことの一つはその私たちの行動には何かそのコンセクエンスが出てくる、結果があるからです。 In the Bhagavad Gita, Krishna says it's much better to act in knowledge than it is just to go through life guessing at what to do. でその結果どういう結果が待っているのか知って生きる方がその何も知らないで生きるよりマシだとクリシュナはおっしゃっています。 And so the practice of spiritual life means that one should discriminate and see which is lower energy and which is higher energy. その精神的修練というのは何が低いエネルギーで何が高いエネルギーなのかその見極めるのが一部です。 And the practice of Krishna consciousness means to deliberately connect with the higher spiritual energy. でクリシュナ意識という修練はその意図を持ってそのより高いスピリチュアルなエネルギーと関わるそういう決意を持つことです。 And when we connect with the higher spiritual energy, then we become energized ourselves with higher spiritual energy. そのより高い精神的なエネルギーとつながると私たちもそのエネルギーをもらうことができます。 We not only become enlivened, but everything that we use that's material, when we connect it to the higher spiritual energy, it also becomes transformed. で私たち自身がその、精神的なエネルギーによって生き生きするだけではなく使っている物質的なそのものも、精神化される。 Sometimes people worry because they say, if I take to spiritual practice, that means I have to give up all material things. 中にはその精神的修練をすれば物質的なものをすべてね、放棄捨てなきゃいけないと心配する人もいます。 But Krishna in the Bhagavad Gita says, when you keep material things but you use them for a higher spiritual cause, those material things become spiritual. でクリシュナはギータでそういう物質的を持ってたとしてもそれをより高いスピリチュアルな目的のために使えばその物質的なものも精神化されるとおっしゃっています。 And a good example of this is
when you take an iron rod and you put it into a hot fire. でそのいい例がそのね、鉄の棒をそのすごい熱い火に入れる。When you leave it in the fire long enough, then the rod is no longer iron, but it turns to fire. その鉄の棒を火にずっと長い間入れると、もう鉄ではなくその火になるわけです。本当にね。And we saw an example of this in Japan in a place called Takayama. これまで日本の高山でね、目の当たりにしたことがあります。Because there, the very old practice of blacksmithing is still going on. 鋼鉄っていうのかな、まあそういうね、まだそういうことが起こるね、高山でまだやってる。In the shoes, blacksmithing. blacksmith, they have a really hot fire. すごい熱い炎があって、 They put metal into the fire. でその鉄 Becomes red を hot, 炎に入れて、 and then they can bend it. 鍛冶屋ね、鍛冶屋がそこで鉄を炎に入れて曲げることができる。 You know, you've seen this? 見ましたか？見たことあります？ 見たことがありますか？はい。So, in the same way, anything that we have that's from the material energy, if we use it for a higher purpose, in other words, to serve Krishna, then the material thing becomes like the iron and fire. It transforms from material to spiritual. で、まだ同じように物質的なものをより高い目的、すなわちクリシュナの奉仕に使うと、その炎に入って鉄が火になるのと同じように、その物質的なものも精神化されている。And this is the principle of dedication, これがその献身 devotion. 献身の意味です。There's three paths that one can follow. で、3つのその道があります。One is the path of material enjoyment. で、1つの道はその物質的楽しみ。One could try to get as much material happiness as possible. で、まあ人はそのね、できる限りその物質的楽しみを味わおうとすることができます。If you were going to try to get as much material happiness as possible in one life, what would you do? もしね、この一生の中でできるだけもう、物質的喜びを得ようとするなら何をしますか？ Name three things that you would do if someone gave you the assignment. Try to enjoy the material world as much as possible. もうできる限りこの物質世界を楽しめなさいって課題を出されたら皆さんどうします？ What would you need? マニ You need money? お金が必要ね、まず。 Okay, anything else? あとは Sports car. A sports car, that's all you want, a sports car. スポーツカー。 Okay, anything else? Material. Huh? Material. If you have money, then you should have the material to enjoy. If you have money. Yeah, but I want the specifics. What's the specific material thing you want to become happy? Books? You want books? Okay, you can have books. There are many things you can think of. Everyone's different. Huh? 旅 Travel? 旅行したりとか。 Okay. Yes, travel is very interesting because 旅はとても興味深いもの。 recently when I was traveling, I started noticing something very interesting. 私はね、先日旅している時にすごい興味深いものを発見しました。 Everywhere I go, they tell me to go somewhere else. どこ行ってもどこか行ってくださいって言われちゃう。 I went to Italy earlier this year, and when I got there, I saw a big sign that said "Go to Germany." 大体行った時にドイツ行くべきだという看板を見つけ And in て、 Germany, there's a sign that says "Go to the United Kingdom." でドイツに行ったらイギリスがいいよっていう看板を見つけて、 And then I saw a sign that says "New York City." You have to be in New York City. そしたらそこではニューヨークが一番に行くべきだよっていう看板。 And New York, there's advertisements for Australia. でニューヨークではね、オーストラリアのための看板 If you follow all this, you'll go around the world. でそれを全部辿っていければ、世界一周できる。 And this is the path of material enjoyment is described as being bhogatyaga. It means that you can enjoy for a little while, but then you get tired of it and you want to give it up. でその物質的楽しみたいっていうそういう道は、少しの間はいいかもしれないんですけど、少しすると飽きてきて疲れてきてもういいやって思ってしまう。 Like people, they see a car and they want to buy it, like you said, a sports car. 例えばね、車を見てこれ買いたいなって思う人。 And they get the car, and then after getting the car, then they're worried about the car. でも車を購入したら車のことがだんだん心配になってくる。 And after a while, the car goes out of style. そうするとその車はもうもう
And you start getting anxiety. I need a new car. ね、車全然もう流行りじゃなくなって新しい車が必要だなって思う。 And with all material things, there's a beginning and an end. 物質的ものには全て始まりと終わりがあります。 And therefore, this principle is called bogatyag. When you try to enjoy materially, then after some time you get tired of it and you say, I want to give it all up. ボーガティアグっていうのはその何か物質的なものを持ってても少しの間楽しんでてもすぐにもう諦めて疲れる。 And that's the second path. That's called the path of renunciation. でそれでたどり着くのが2つ目の道、その放棄の道です。 I'm tired of trying to enjoy, therefore I'll give everything up. 物質的に楽しむのは疲れたからもう全てを捨ててしまう。 In America, we have what's called a union. There are unions you can join as a worker. でアメリカにはいろんな組合があります。 And if you don't like the work conditions, then you can go on strike. でもし自分の働いてる環境が好きじゃないと、スト They ライ have ク that in India. インドにもあります。 You go on strike. Do you have it in Japan? 日本でもストライクあります。 Okay, so let's say you don't like your work. 例えばの話、もし自分の仕事が好きじゃないというふうに例えます。 So you go on strike. でストライキに行きます。 It means you're not working. そしたらもう働いてないっていう意味。 But it doesn't mean that you're never going to work again. でも一生働かないっていう意味ではないですよね。 It just means temporarily you're not working. 一時的に働いてない。 But you have to go back to work sometime. でもいつか仕事戻らなきゃいけない。 So after you give everything up, it's like going on strike. Then later on you have to go back to try to enjoy again. だから、物質世界を放棄するっていうのはストライキに行ってるようなもの、いずれかは戻らなきゃいけない。 And Lord Chaitanya said that everyone's doing these two things. They try to enjoy, they get tired, then they try to give it up. でシューチャイタニア僕はそのみんながこのいずれかの2つをやってる。その物質的楽しみようとしているか全てを放棄している。 But then there's the third path. その3つ目の道があります。 And this is the path of devotion. これが献身の道です。 And this path will work でこの道は成功します。 because it's natural. なぜならそれは自然の道だ。 And it means that you can use everything that you have for service. それは持っている全てを奉仕、使えることに使える。利用できるからです。 It's natural that when you think about doing service that you feel happy. 何か誰かに使いたいと思うと自然と私たちは幸せになります。 You actually become a bigger person より広い心を持つことになります。 as you're thinking outside yourself. なぜなら自分のことを考えているからです。 And this is what the great teachers of Bhakti Yoga say. でこれはそのバクティヨガの偉大な、先生たちがおっしゃっていることです。 That if you understand that you're a servant and that you're meant to devote the things that you have for a higher cause, then you'll be happy. 自分がその使える立場にあり、その持っているものすべてで人を使えるために生きていると気づけばすぐ幸せになる。 And the minute that you think that I'm trying to enjoy these things, that's when you start to suffer. でもこのあるものは自分のために使う、自分の楽しみに使うと思った瞬間に苦しみが始まります。 So the process of devotional service means the practice of cooperation. だから献身奉仕の道で大事なのは、協力です。 We voluntarily decide to cooperate. 私たちは、自ら協力しようというふうに思うわけです。 And to do service, で、奉仕をすること。 especially to serve our original divine source, Krishna. それはもう、重要なのはその根源の源であるクリシュナに使える。 And when we do this, then there's no friction in our life. これをすると、いろんな摩擦はなくなっていくわけです。 In a general way, there's no friction. 一般的には悪いじゃないだけ。 But we will find that even as we're practicing a life of devotion or a spiritual life, でも精神的な道にその献身奉仕の道をしてても、 that there are still complexities in our life. でもその生活の中でいろんな複雑なことがあるわけです。 Because our lives are a little complicated. なぜなら私たちの人生はちょっと複雑。 Because our body is made of matter, なぜなら体は物質でできているけど、 but we're actually spirit. でも私たちはその魂、その精神的なもの。We have duties to do in the material world. だから物質世界で果たさなきゃいけない義務はいっぱいあるわけです。 In the Bhagavad Gita, Krishna says to Arjuna that you should do your duty. でもバガバットギータでクリシュナはアルジュナにでもその義務を果たすべきだよと教えています。 Prabhupada mentions
that when Krishna is teaching Arjuna, he tells him to go and fight the battle because Arjuna is a soldier. シュリーラ・プラブパーダによると、そのクリシュナはアルジュナが兵士だから戦う、その戦争で戦うべきだよと教えてるわけです。He says that Krishna did not tell him that you sit down on the chariot, I'll go fight, and you can stay and smoke ganja. クリシュナはアルジュナにね、その戦車に乗って、ね、私が戦ってる間に座ってそのガンジャで吸ってていいよって言ってはいない。He said, no, you do your duty. あなたは自分の義務を果たしなさいとクリシュナはアルジュナに言ってるわけです。But he didn't order Arjuna to do it. He just suggested this will be the best thing for you. でもクリシュナはそれをアルジュナに命令したわけじゃなくて、友人としてそれを進めたわけです。Bhagavad Gita is not fanaticism. There's no force. ギータはそのなんだろう、その無理やり何かを教えてるわけではない。Krishna tells these three paths in the Bhagavad Gita. クリシュナはバガバットギータで先ほどおっしゃった3つの道について説明しているわけです。He gives us good advice. で、そのいいアドバイスをくださっています。 And then he says, you decide. でも、あなたが決めるべきだとおっしゃいます。So if you get good information, でもいい情報を得たときに、and then you decide to cooperate, そして協力をするってそういうふうに決めたときに、then you can become happy and well-adjusted in life. そうすれば、幸せを手に入れることができる。So as we're doing our worldly duties, だからその物質世界で、ね、いろんな義務を果たしながら、there are some ways in which we can find harmony. その中で、調和を見つけ出す方法はいくつかあります。One way is to try to take the lesson out of every circumstance in our life. 一つ目はどんな状況も何か自分で学ぶべきなのか、そういうふうに考えることです。How many of you have ever had any difficulty in your life? 人生で何か困難に直面したことがある人。1, 2, 3, 4, 5. So there are different approaches to difficulty. でその困難にどういうふうに対応するかでいろんな方法があります。When I was growing up and I used to watch television as a kid, I noticed an interesting phenomenon. 私はそのちっちゃい頃テレビ見てる時にすごい興味深い現象を見ました。And that was when people had trouble in their life, they'd always go to the bar. 人生でね、トラブルがあるとみんなすぐにバーに行く。Still in Hollywood, you'll see this. ハリウッドでもまだそれは見られます。 Someone has a problem, next scene they're in the bar drinking whiskey. なんか問題があると次のシーンではバーに行ってなんかウイスキー飲んでる。 So this is an idea people have, like this is how you deal with problems. これはだから多くの人はこういうふうに問題を解決するべきだとそういう考えがあるわけです。 But actually, in the wisdom literatures like Bhagavad Gita, Krishna recommends that when we have a difficulty or problem, we should be philosophical about it. でもそのギータのような知識の文献によると、その何か問題に直面したときは哲学的になるべきだとそういうふうにおっしゃってます。 That helps us to see from a higher perspective. より高い見解、見方をすることができます。Like, let's just say you got your new sports car 例えばね、先ほど言ってた新しいスポーツカーを手に入れたとしましょう。 and you went for a drive で、ドライブ行って、 and someone smashed into your car. で Sorry. 衝突した。 What would you say? なんて言うでしょう。 He would come back here and everyone would say, I'm so sorry your car was smashed and you wanted that sports car so much. We said, we're so sorry, Indra. We know you wanted a sports car, but now it's smashed. で私たちはね、スポーツカー新しく手に入れたのに衝突しちゃってかわいそうだねって言うかもしれない。 And Indra will say to us, he'll say, it's okay, it's just a car. 彼は車だから大丈夫。そういう This is philosophy. これが哲学。 It's very high philosophy. 大哲学。 First it's my car, this is my sports car, and then it gets smashed and he just says, it's just a car. 最初はね、自分の車だけど、で台無しにされたら、ただの車だから。 So this is another way of dealing with the world. これはその、世の中に対応していく方法の一つです。 When difficulty comes into my life, その人生に困難が入ってくるとき and に、 I rise above, and I see it philosophically. より高いふうに見て、そのもっと哲学的に見る物事を。
And within every circumstance in our life, there's a lesson that you can take. どんな状況も学べるレッスンがあるわけです。And this is called cooperation with the universe. でこれは宇宙との協力というふうになります。Because every one of us has a plan. なぜなら私たちみんな一人一人が何か計画を持っています。Some people's plans are a little shorter sighted than others. Some people have a big long plan of what they're going to do in their life. Some people have a short plan, like what I'm going to do today. 中にはそのすごい短いね、今日何するかという計画を立てる人もいれば、生涯設計を立てている人もいるわけです。But if you consider all human beings who ever lived, でも今まで生きていたすべての人間を考えると、and all the plans that everybody had, みんなが持っていたの計画一つ一つ、what percentage would you say of the plans worked? その計画の中で成功したのは何パーセントぐらいでしょうか。 He's shaking his head. What is your name, sir? Surya. Surya Prabhu. Surya Prabhu, he's shaking his head. So what percentage of the plans work in this Not world? even 0.0001. Let's just say zero. スリアプロはゼロ。 This is the point that there's no plan here that I can make that will actually work out. でもこの世界で、成功する計画なんて全く不可能。 Because after all, ultimately, we have to die and everything's taken back anyway. なぜなら、いずれかはね、死んで全てが私たちから、取られてしまう。 So the Bhakti Yoga literatures say that we should cooperate with the universe. Don't try to fight against it. だからバクティヨガの文献ではその宇宙と協力調和するべきであると、それに抗おうとすると失敗する。 And the way to do that is find out what the major plan for the universe, what's the reason to be here in this world. それを否定するためには、まずその宇宙の計画が何なのか、この宇宙における自分の役割は何なのか、それを知ることです。If I think that the reason is to be happy in the world, then maybe I'll be disappointed. もしこの自分はこの世界で幸せになるためにいると思えば、がっかりするでしょう。 But it's not that we haven't been warned. でもそれは警告されていないわけではない。 Because in the Bhagavad Gita, Krishna tries to help us manage our expectations. ギータでクリシュナは私たちの予想を、現実的にしてくれるように、いろいろ教えてくださっているわけです。 He says that from the highest planet in this world down to the lowest, all our places were of misery. クリシュナはその一番高い世界から一番下の世界も全て全部その、悲しみしかない。 The whole material world is called the Dukkha Layam. 物質世界というのはドゥーカラヤンと呼ばれています。 A layam means a place, アラヤンというのは場所。 and duk means unhappiness. ドゥーカっていうのはJust like in India, there's a place called the Bhojanalaya. 例えばインドにはボージャナラ That's where you go to get some food. それはその食べるため。 So this world is called the Dukkalaya. だからこの物質世界というのはドゥーカラヤン。 So what do you get here? ここで何がもらえるでしょうか。 Yeah, so if you expect I'll get happiness here, then you'll be だ disappointed. からここで私は喜び、幸せを手に入れられると思ったら、がっかりするでしょう。 But if you find out that there's a higher purpose to the world, でもその世界により高い目的があると気づけば、 and the purpose is to become a better person, そのより高い目的というのは、自分がもっとよりいい人間になる。 become a higher-minded person. より高い意識を持って。 And the whole universe is actually meant to help us do that. そしてその全宇宙がそれをするためにある。そういうふうに分かれば、 It's actually perfectly designed so that all become more sensitive. その宇宙はその自分がもっといろんなものに気づけるようにそういうふうに設計されている。 And ultimately, I'll develop compassion. そうすれば、自然とその哀れみ、同情心が出てくる。 And in the Bhagavad Gita, Krishna says that the highest spiritual practitioner is the one who has compassion. で、ギータでクリシュナはその一番高められたその修練者はその親切さを持っている人。 Now, if a person has compassion, then the way that he or she works in the world will be different. その親切心というか、同情心を持っている人は他の人とは違う行動をとります。 So one of the ways in which compassion manifests from us is through our speech. でその
思いやりっていうのはまずどこで表されるかというと私たちの発言です。And there is a section of the Bhagavad Gita in which Arjuna asks Krishna how you can tell who has the most spiritual advancement. でギータでアルジュナはクリシュナにどうすれば最もその精神的に高められている人が見極められるかっていうそういう質問をクリシュナに投げかけています。And Arjuna asks Krishna, how does such a person speak? でアルジュナはクリシュナにそういう人はどういう話し方をするのかって問いかけています。Now this is very important because sometimes you can't tell by looking at a person whether he or she is spiritually advanced. でこれはとても重要なんです。なぜかというと一見見ただけではその人がその精神的に高められているかそうでないかというのがわからない。But as soon as a person speaks, then you can tell. でも言葉を発した瞬間にわかるわけです。Because it is said that a fool is not discovered until he or she speaks. なぜならその愚か者っていうのは発言するまでは気づかれない。Because you can be very well dressed とてもいい洋服着て and have apparently nice surroundings, いい環境に、ね、囲まれて but then the speech, it reveals what's actually inside. でもその人が言葉を発すると内側に何があるかっていうのがあらわになってしまう。 So one of the greatest teachers of bhakti, だからバクティヨガの偉大な教師の一人は he said that this is the quality of someone who's spiritually advanced, is you can tell the speech has compassion. でその人によるとその精神的に高められた人っていうのはその発言に思いやりがにじみ出ている。 And in our daily lives, the way that we speak to others is the way in which we can refine our relationships. で私たちはその日常生活で話し方によって人との関係をよりいいものにできる。 And how do we learn to speak to others with compassion if we aren't actually feeling compassion in our heart? でももしね心の中で思いやりがなければどうやってその発言に思いやりが現れるでしょう。 What is the answer? 答えは In English, the word starts with a P and ends with an E. 英語ではそのことはね P から Yes. Huh? Patience. I like that. Patience. Peace. Practice. Practice. 答えはまあ練習修練。 Yeah, so Krishna recommends this in the Bhagavad Gita. クリシュナはバガバッタギータでこれをこういうふうに進めていらっしゃいます。 Until you have compassion in your heart, ハートに思いやりがあるまで which means that whenever you speak to others, 誰かに話す際 you're doing so for their highest welfare. 彼らの一番のなんだろういい思いを持って Have you ever spoken to somebody in a way that you regretted later? 後になんかちょっと悪いふうに喋ったかなってそういうふう Let's に see, 話し how た many こと people? 誰かあり Raise ます your か？ hand. 1, 2, 3. Okay. So sometimes what's in our heart, it comes out through if we have anger, 時にはそのハートにね怒りとか持ってると or maybe because I'm envious of someone. I'm thinking, why are they so much better than me? 例えばなんであの人の私がいいなって妬みを持ってるとすると They're smarter than me. 私よりこの人頭いいなとか Why are they so expert and I'm not that very expert? なんであの人の方が全然ね得意なんだろうって And maybe I want what they have. 彼らが持っているものを自分が欲しいかもしれない。 According to the Bhagavatam, whatever is in your heart, it gets carried in your speech. でギータによるとその心にある何であってもその発言によってそれが外に出てしまう。 And when you have envy or anger in your heart, and then you speak something, Krishna says it can become like a spear that go into the heart of the other person. でクリシュナによるとそのねハートに怒りとか妬みがあるとそれがね言葉として出るとその相手に槍のようにハートに刺さってしまう。 Have you ever heard the saying that it's not what you say, it's how you say it? ねこのフレーズ聞いたことありますか？その言ってることじゃなくてその言い方が大事だ。 Anybody that has a spouse here? Raise your hand. パートナーっていう人。 Did your spouse ever say to you, I don't like the tone of your voice? あなたの話し方が嫌いなのよって言われたことありますか？
What does that mean? I don't like the tone of your voice. どういう意味なんでしょうね。You said the right thing, but the tone was wrong. そう言ってること内容はいいんだけど、話し方、言い方が良くなかった。 As the words came out, but you meant something else because you had something in your heart. だから言葉が出てくるわけなんだけど、そのハートにそういう感情があったから、そういう感情が発言にじみ出てしまう。So where the spiritual world meets the material world is in one's speech. だからその精神世界と物質世界が交わるっていうのところは私たちの発言で交わる。And therefore, it is said in the Vedas, Atashi Krishna Namadi Nabhavid Grayam Indriye Sevan Buki Jivado Swayameva Spratyada. Yoga begins with the tongue. だからベーダではヨガはその舌から始まる。 The tongue is shaped like a rudder on a ship. でその舌っていうのはその船の舵のような形をしている。 It directs which way we go in our life. だから人生でどの方向に行くか、それを左右している。 And therefore, in perhaps the greatest book on bhakti of all time, called the Nectar of Instruction, バクティの中で、教えの中で一番いいとも言えるそのネクター・デュボーションにはこういうふうに書かれています。 the Nectar of Instruction. Sorry, Nectar of Instruction. The first instruction is vacho vegam, control your speech. だから最初の教えは、まず自分の発言をコントロールしなさい。 Now here's something you can try at home. これは家で実践できることです。 When next time you want to speak an angry word at someone, 例えば誰かにすごい怒りを持ってなんか発言したとき、 instead of saying the angry word, I'll give you a replacement. その怒りの言葉の代わりの言葉を今。 And this will be homework. これは宿題です。宿題. Okay. You please repeat after me. I forgive you. あなたを許します。 Now, what will happen is, because I wanted to say something nasty, でもその何が起きるかというと、自分はもっとね、皮肉なこと、嫌な言葉を言いたいわけです。 but instead I said, I forgive you, でもその代わりに許しますというわけです。 because I had it as homework. 自分それが宿題だったからね。 And my mind is going to say, wait, what? でそしたらマインドは、何って思うわけです。Why are you doing that? なんでそんなこと言ったのって。 And you'll rise to a higher level. そうするとより高いレベルに意識が持ってかれる。 And you actually expand. You become a bigger person. そうするとより広い心を持つことができる。 This is the road to happiness. これが幸せへの道。 Our consciousness expands 私たちの意識っていうのは広がることができる。 when you do the right thing. それも正しいことをすれば。 And you feel like a bigger person. でそうするとより自分が You say, that felt really, really good. And everyone else will say, yeah, you look better now. そうするといいことしたなって思うと周りの人も、そうなんかよりいい風に見えるよっていうわけです。 And from that one instance, everyone will talk about it. Say, he could have been angry, but he said, I forgive you. でその一つの発言だけで周りの人もあの人怒ることができたのに許すって言ったよ。 The word will spread all over the world. 世界中でねそのこと広まって。 But if you give in to anger, and he's like, I'm not grouchy. 怒りにね負けてそうやって怒ると、 Then what happens? そうすると何が起きるでしょう。 Oh, there's such a reaction. そうするとすごいいろんな反応があるわけです。 Because you can apologize, 後で謝ることはできたとしても、 but still, the person knows you said it. でもその相手は Something sticks somewhere. どっかにその言葉が残るわけ The whole world is a very sticky place. 世界はすごいなんだろう。 It's like the mango. In the mango tree, there's sap that comes out of the tree. ベタベタしてるそのマンゴーの If you get it in your hair, that's why I cut mine off. If you get it in your hair, you can't get it な out. んかマンゴーの木の汁がね髪の毛につくともう絶対取れないから、だから私もね坊主にしてるんですけど、 So if you have an urge to speak in anger and you speak to someone, then it sticks and it's very difficult to get out. だから誰かにその怒りを持ってその怒りの言葉を言うと、その相手にすごくねくっつきやすいから、その言葉がくっついてしまう。 Especially if you write it and put it on the internet. 特にインターネットにねそれが書いてしまう。 Because then everybody そ knows したら世界中みんな that が you're 知 a っちゃう。 fool. 自分が愚かま And someone will save it. Even if you try to erase everything, it'll be there somewhere eternally. 削除しようとしても永遠に誰かが保存してずっと残る。 So our speech has consequence. だから私たちの発言っていうのはなんか結果があるわけです。 And therefore, to
to rise to a higher level, one should learn to speak non-violently. だからそのより高いレベルに自分を持っていくためにはその非暴力的な発言が大事。Even before you actually have, well, you have, but even before I have full compassion in my heart. だからまずその完全に思いやりがハートにある前でも、Here's how to speak non-violently. これは非暴力的に話す方法がこれです。When you have a complaint against someone, 例えば誰かに対して文句があると。don't ascribe intention. そこに Means don't tell them that they intended to do the thing to you. そういう時はその相手がそれを意図を持ってやった風にそういう風には思ってはいけない。For instance, if let's say Vishnubar slams the door where I'm sitting in the room, he slams the door and my glass falls over and all my papers go on the floor because he goes bang. 例えばね、僕がドアですごい思いっきり閉めてでテーブルにあったコップが落ちて、ね、紙が全部落ちたとしても If I tell him he intended to do that, you meant to ruin my day and all my papers. でもそれを彼に、あなたそれをわざとやったでしょってそういうふうに言うと Then you entered very deeply into conflict because when you ascribe intention, it's very personal. でそういうふうに相手が意図を持って何かをやったと思えばすごいなんだろう深い対立に入ってしまうわけです。But if I say to him, I know you didn't intend this, でも彼にはそういうわざとやったわけじゃないでしょって言えば but this is how it made me feel. でも私はそうこういうふうに思ってしまった。 And next time I'd appreciate if you didn't slam the door so だから hard. 次はそんなにね固くドア閉めないでほしいなって言えば You actually will get to say what you need or want だから自分が言いたかったことはそれは without creating 言えば conflict. でも対立を作らずに自分が言いたいことを言えるわけです。 And there's another principle that's very important for cooperating with others in this world. でこの世界で他の人たちと協力するにはもう一つの大事なその原理があります。 And that is to put more importance on how you do something rather than what you're doing. それはその自分が何をしているかではなくどうやってそれをやっているかに重きを持つ。 As an example, this is a devotional community. 例としてこれはすごい献身的ディボーショナルなコミュニティです。 And everybody, part of this community is doing some kind of service. だから皆さんが何らかの奉仕をしている。 And there's variety, therefore there can be friction. いろんな多様性があるから摩擦は起こるわけです。 But if everyone adopts the mantra that it's more important how we do our service than what the result is, でもそこでその結果ではなくどうやってその奉仕をするかっていうのをみんなそうやって覚えていれば it will be more pleasing to Krishna そしたらクリシュナはもっと喜び and we'll feel cooperation. でも協力を感じることができる。 And now we'll just take a couple reflections. 感想あるんですか？ Anything that you heard that stuck like mango sap into your mind. マンゴーの汁のようにね心に Vishwambar, Prabhu. Here comes the mic. We're using this mic so that the people online can hear too. マイクはそのオンラインでね聞いてる人もいるのでその人たちが聞けるように。 Prabhu, I have two questions. In your class, you said one should plan fails. But my first question is, does that mean we should not plan? There has to be some plan. You have to plan, yes. Plan, but depend on Krishna. This is Prahlad Maharaj. He says, Balasya neha sharanam pitaro nishingam nar tasya chagarumadanvati majito no tasya tat pratividir yarihanjisheshtas tava vibhotanuvitam tvarupekshitanam. He says three things. If you go to the doctor and say, can you definitely cure me? Should I translate for question? Oh, You can yeah. say the whole thing, I will translate later. Okay. Well, go ahead. I'll catch up. OK、その質問は先ほどどんな計画も失敗するっておっしゃってましたけど、じゃあ計画を立てない方がいいんですかっていう質問には、でも計画はするべきだと。でもクリシュナに頼るべき。でプララーダ・マハラージはその3なんだっけ Number one, if you go to the doctor まずお医者さんに行くときに and you ask the doctor, can you definitely cure me? でお医者さんに完全に治療できますかって聞いても What will the doctor say? お医者さんは何て言うでしょう I'll try my best. でお医者さんは
Actually, the doctor will say, I'll try not to kill you. まあ殺さないように心がけるというでしょう。 And then, so Prahlad says then, if a man's drowning on the water and you take a boat, will the boat definitely save the man? でもう一つの例が、もし誰かが海で溺れてて、その、船を出したとしても、その人は必ず助けられるでしょう。 Then he says every parent wants to save and take care of his children. でどんな親もそのね、子供を助けて守りたいわけです。 But have all parents been able to protect and save their children? でも、全員の親がそうできたでしょうか。 And the answer is no. 答えは、 So he says you do the best you can with your plan, but you leave the result up to Krishna. だからプララダ・マハラジはその計画は立ててもいいけれども、すべてその結果はクリシュナに委ねなさい。そういうふう And に教え it works better that way. て。そうした方が、まあ、 And I'll give you an example. It's very practical. これはすごい実践的な例です。 Kardama Muni was a great sage. 体の思いにはすごい偉大な聖。 He meditated for 10,000 years. 何千何とか千ね。 And Lord Narayan came to visit him そしたら主ナラヤナが彼に会いに来て、 to fulfill any desire. 彼が持っている望みは何でも叶えるために。 So Kardama Muni said, I need a wife. そしたら彼には奥さんが必要だって。 But then he said, I leave it up to you which wife. でもどんな奥さんかはあなたに委ねますと。 And he got the best wife, そしたら Devahuti. 一番の奥さんデバフティを手に入れ As た。 when Lord Narayan heard that, he said, I know you need a wife. それでその望み聞いた時主ナラヤナあ奥さん欲しいんで知ってるのは分かってたよって。 I've arranged it. もう全部手配してあると。 So Prabhupada says there that it's always better with your plan. You may have some plan, but you leave it up to Krishna, how it works out. だからプラブパーダはその計画を持っててもいいけどその結果はクリシュナに委ねるのが一番だとおっしゃる。 And then like Bhagavan Mark Prabhu said, you have to be patient. もう一つはまあその忍耐強くなければ。 Second question, actually I have to end, right? Yeah, okay. Thank you, Prabhu. It was very enlightening answer, and I got an answer. Yeah. Another question is speech. You were talking about speech, and like I do my best to be honest, and I do my best to communicate and everything. But the other party is finding out some illusory loopholes from that, and what to do. That then I become helpless. So in that case, how to do? Just patience. What do you mean? In the speech, I try to be honest. I speak the truth. I speak whatever it is. Maybe it is undigestible truth. But other party tells that it is a lie. So UDT, undigestible truth. so in that case, what should be our stand? あ、オッケーオッケー。そのでもプラブジが言ってるのはその私はすごいね正直にまあ真実を言う努力をしてて自分の中ではその本当のことを言ってるつもりだけど、まあその相手はそれをうまく受け取れないのか、なんかあなた嘘ついてるとかそういうふうに言うかもしれない。そういう場合はどうすればいいのか。そういう質問です。That's why in the Bhagavad Gita, Krishna says it's better to go to the forest. ギータでクリシュナは森に行くのが一番です。 Bhagavatam also says, gives this example, if a woman's wearing one bangle, there's no noise. If you wear two bangles and jing, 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 so you put two people together, and then there's all kinds of problems. Who said what to whom when? 女性が一つバングルしてても、ね、ブレスレットみたいなしてても音出ないけど、二つねバングルしてるとすごいね音出す。だから同じように二つ一くっつけるとそのいろんなね争いとかするわけです。 We have example from the great acharyas. 偉大なアチャーリからのまあ例があるわけです。 Like Rupa Goswami and Sanatana Goswami, when these big Tarkis, they just want to argue philosophy, they come and they say, we want to have a debate. でそのルーパーゴスワミやサンタナゴスワミがいるときにそのいろんなその討論家みたいな人が来て、まあ、言い争いしたい人たちね。そういう人たちはもう討論しましょうと言いに来るわけです。 And so Rupa Sanatan, they say, we'll just sign the card and say we lost the debate. でそこでルーパーとサンタナゴスワミはそこで何か、まあ、もうその討論には負けたってサインしとくからっていうわけです。 So it's a sign of intelligence to find out when to avoid becoming more entangled
in debates and arguments. だからそういうなんだ言い争いだったりとか討論を避けるのもその引き際を見つけ出すのもそのなんだ一つのスキル。Sometimes it's helpful just to let the other person win. たまにはその相手に勝たせちゃうのの方が簡単な時もあります。Prabhu. We have two questions from Facebook also. Comment one. A comment. 今だから真実を伝えてるけど誤解されるって言ってたけど、それはそこでさっきのおっしゃってた話で言ってる内容が正しくても言い方が悪いとちゃんと伝わらないとか、そういうことなんじゃないですか。ありがとう。そうですね。 You can translate. コメント？今の？ Honyaku. So the comment Prabhuji made was that so maybe even if the intention is to say the truth, maybe just like it was said in the lecture that even though the content is correct, maybe the tone or the way that's wrong. So that was like a comment. One reflection. Yes. Cooperate with all types of situations. Cooperate With with all situations. with all situations. どんな状況でも協力し合うべきだなっていうそういう感想です。 Yeah, and one of the ways we talked about that was to take the lesson. Don't try to fight against destiny. だからまあその一つの方法はそのどんな状況もその運命に逆らうのではなくその教え何を学ぶべきなのかって思うことです。考えることです。 Because then you become more entangled in anxiety. もし抗おうとすればどんどんその困難に絡まってしまうからです。 If you just step back and say, what's the lesson here? でも一歩下がってこれ何学ぶべきなのかと考え This is a る kind of cooperation とこれも協力の一つです。 mentioned in the Bhagavatam. バガワタメでも Tatena kampam susamikshamano bunjani vatmakritam vibhakam hridvagvapurvir vidadam namaste jivete yo mukti pade sadaya bhak. It means that when destiny goes against you, try to hear that there's the voice of God in your ear. そのね運命が自分の思い通りにいろいろ物語いかない時もそのクリシュナが主がその耳の中で、何を言っているのかそれを考える。 That kind of cooperation is so powerful that the verse says, if you can do that in this lifetime, then you inherit the kingdom of God. そのような協力はとっても強力でその説にはそれを常にすることですれば、いずれ最後にはその主の王国に戻ることができる。そういうふうに書かれている。 Surya Prabhu. He looks like Surya. スリア Hare Krishna. Yes. Hare Krishna. Hare Krishna. Everybody. I'm from Chicago, and there are a couple comments I would like to make. That one was about the planning. So see, our planning doesn't work because I came here like 4 days back, and I was trying to come here since last 4 days, and every time something used to come and it never materialized. Somehow it has happened that I came today and I was so blessed. Sankirtan, Arti and Prabhu's Pravachan, Gyan. I was so blessed, really. I mean, that's what means not our planning works, but his planning works. So when you surrender to him, he will take care of it. Also, the other thing you mentioned about the bangle, I think that is from the Bhagavatam only, about the Avadut Gita That's right. when Lord Dattatreya and That's Krishna, correct. Yes. Conversation takes place. Yes. So I was really blessed. And again, in Chicago, they had one temple of the ISKCON since long time, and they are opening another one in our town in Naperville, and they have already started with the big plan. Yes. So again, Hare Krishna to everybody, and thank you. Hare Krishna to Surya Prabhu. Come on. Give it up. Come on. One more. It's Krishna's arrangement that he came here. He had a plan. Okay. Nihongo. I missed the Bhagavatam part. He knows the Bhagavatam. So he recognized the story and he said where it's from, the Avadut Gita. そ
シカゴから来てらっしゃるんですけど、4日前からその、ね、このお寺に来ようとしてたんですけど、その彼の計画ではね、でも全然うまくいかなかった。でもその、ね、そのクリシュナにその、ね、身を委ねた時に、今日何らかのチャンスで今日来れた。でそれもね、でも今日来れたらすごい自分がねラッキーだってね、そのアラジだったりね、キルタンだったり、すごいクラスが聞けて自分がすごい興奮その主にその身を委ねたことで、そのクリシュナの計画は自分の計画よりもっといいものだって、そういう感想と、もう一つはその先ほどのねバングルの話、そのバガワタのその物語を思い出したのと、もう一つなんかシカゴでなんか新しいお寺が建つかな。Okay. I won't keep you much longer because I know it's a lot of sitting. Jamuna. ありがとうございます。どういたしまして。すごく同感なんですけど、インターネットでずっとクラス聞いてますけど、今日ここでお会いして言葉を発すれば分かるっておっしゃってたんですけど、言葉を発する前にバイシェシカプラブに会ってもすごい意識が上がっていくのが分かって、なんでですかっていう感じなんですけど、本当にそういう言葉以前にここでお会いできたことがすごく感謝です。なぜなんでしょう、どうしてそういうふうになるんでしょうって本人にお聞きしたい。そのままじゃあ伝えますよ。So she's been listening to the classes, and today she finally, was able to hear in person. And you mentioned that, the words are very powerful, but she feels that even before you started speaking, even just seeing you, like she can feel her consciousness is, elevated, and then like, why? Like why she feels so uplifted. Yeah, thank you very much, everybody. ありがとうございます。 It's really important what you're all doing here. 皆さんがここでやっていることはすごい重要です。Just coming to a place to chant God's names together is very powerful for the whole world. こうやってその、ね、集まって聖なる皆を唱えるというのはとてもその世界にとってすごい大事なもの。And when you go out in the world and interact with people in compassionate ways, 外に行ってその思いやりに持って人と触れ合うことによって、it makes a chain reaction. そうするとそのなんか連鎖が起きるわけです。And one person actually can change the course of history by acting in a spiritual way. で一人だけでもその精神的な風に行動することで、全歴史を変えることができる。Hare Krishna. So we have one small announcement, like you mentioned yesterday. Oh. There are several questions in Facebook, but I think that will be answered later. So as you mentioned yesterday, it was Bhadra Purnima, and devotees tried to distribute Srimad Bhagavatam set whatever possible. But we have two guests here who have taken, one has taken Bhagavatam set and one has taken Chaitanya Charitamrita set. Oh, nice. So we just want to announce it so we can encourage others. So Kunal Prabhu and family, they have taken Chaitanya Charitamrita set. So we will hand over the set by hands of Maharaj later. And Sarvanand Kumar and family, they have taken Bhagavatam set yesterday. So other devotees also have distributed books and Bhagavatam yesterday, but we have yet to get the updates. And also one announcement, like today, because yesterday was, do you want to translate now or it's? And Japanese Bhagavatam, we have only the first canto translated to Japanese, but today we will like to announce that today only we can have anybody wants to have Japanese Bhagavatam first canto, they can have in at discounted price of 500 yen, and that Vaisesika Maharaj will give it to you. So if anybody is interested, please get in touch with Jairina Prabhu. Haribol. 昨日バドルプリニ
夢だったんですけど、それはそのシーマドバーガーと贈り物としてにするにはその一番の貴重な日なんですけど、昨日クナールプラブさんがチャイタニア・チャリタミットのセット1つと、あとサルバナム・クマールプラブさんはシーマド・バーガワタムのセットだから、他にそのバーガワタムのセットを購入したい方はぜひ知らせてください。あと日本語版はバーガワタム1巻しか翻訳されてないんですけれども、今日は特別のセールで500円で、そしてマハラジの手によってもらえるので、ぜひ興味ある方はジャイハリナプラブにぜひ知らせてください。はい。After this, we will be distributing prasadam for everyone. この後プラサーダムの時間に入ります。And we will distribute like always. We will make 4 lines. いつもね、4列になって、And if anybody wants to serve, they can come on the front side so that we can give the service. 手伝いしたい方はぜひ前の方にいらしてください。And we thank you very much. Thanks a lot to Vaisesika Maharaj for coming to Tokyo and giving us this class today. 今日ね、東京にいらしてクラスをしてくださったバイシリカマハラジ、本当にありがとうございます。So we will serve. So for Vaisesika Maharaj, we will say 3 times Haribol and in the biggest voice we can. Thank you, I needed that. Thank you very much. Hare Krishna. Vanchakalpadurusha Kripasanave Vichapatitanam Pavanibhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Nantikoti Vaishnavinikija. Nachari Armarman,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  hey, Nachari Armarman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 .